Социаллӑ тытӑма вӑйлатӗҫ. Правительство ларӑвӗнче республика хыснине улшӑнусем кӗртме йышӑнчӗҫ. Ӳкерчӗкне мар, мӗн тултарнине тӗпчемелле специалистсем вӑрлӑх ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма сӗнеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ачисен вырӑнӗнче ҫитӗннисем пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ тытса курчӗҫ. Халӑх асӗнче юлмалӑх паллӑ кӑҫалхи республика уявӗн логотипне Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем хатӗрленӗ. Правительство ларӑвӗнче ҫӗнӗрен йӗркеленӗ министерствӑсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки сӑмах хускатрӗҫ. Тӗп ыйту вара республикӑн бюджетне улшӑнусем кӗртесси пулчӗ. Уйрӑмӑн илсен хыснан тупӑш пайӗ 6 миллиард тенкӗ ӳсмелле. Ку укҫан ҫуррине ҫӗршыв президенчӗ лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Социаллӑ тытӑма 2 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ, 900 миллион ытла шкулти апат-ҫимӗҫ блокӗсене ҫӗнетме. Пурӗ 190 пӗлӳ ҫуртӗнчи столовӑя юсӗҫ. Аса илтеретӗп, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗрех вӗри апатпа тивӗҫтерӗҫ. Сывлӑх сыхлавне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ку тытӑм валли хушма пӗр миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра санитари авиацийӗ пулӗ. Ҫакӑн валли вертолет лаптӑкӗсем хатӗрлеҫ. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаевӑн хушӑвне шута илӗҫ. Сӑмах тӗрлӗ пособи калӑпӑшне ӳстересси пирки пырать. Кӑҫалтан 3-7 ҫулхи ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫӗнӗ пособи илсе тӑма пуҫлӗҫ. Ҫакӑ пулӑшу 19 пине майлӑ ҫемьене пырса тивӗ. Пособи калӑпӑшӗ 4700 тенкӗ ытларах пулӗ. Районсемпе хуласене те ытларах укҫа уйӑрӗҫ. Тӑкаксен ҫурри картишсене тирпей-илем кӗртме, тротуарсене юсама тата ялсене аталантарма кайӗ. Ҫавӑн пекех ҫынсен пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртсе пырӗҫ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр республикӑра ку программӑпа 643 проект пурнӑҫланӑ, пурӗ 263 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кӑҫал вара 760 ытла проект ӗҫе кӗртмелле. Ҫакӑн валли 200 миллион тенкӗ ытларах пӑхса хунӑ. Правительство ларӑвӗнче сӗннӗ тӳрлетӳсене Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ҫитес сессире пӑхса тухӗҫ. Республикӑра нумай ҫул ӗҫлекен теплицӑсем тата ҫур ҫул каялла уҫӑлнисем еплерех аталанаҫҫӗ, мӗнле технологисене тӗпе хураҫҫӗ. Ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланса республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Альдеевский агрофирмӑпа Новочебоксарский пӗрлешӗве ҫитсе курчӗ. Пӗлтӗр Альдеевский агрофирмӑра хӑяр помидорсӑр пуҫне ҫӗнӗ ҫимӗҫ баклажан ҫитӗнтерме пуҫланӑ. Кӑҫал унӑн лаптӑкне 5000 тӑваткал метр таран ӳстернӗ. Пирвайхи тухӑҫа ака уйӑхӗнче пуҫтарса илмелле. Ҫавӑн пекех предприятире кӑҫалхи юпа уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗнӗ технологие пӗр гектар лаптӑк ҫинче хӑяра ҫутӑпа ҫитӗнтерессине алла илесшӗн. Ҫакӑ хура кӗркуннепе хӗлле те ҫимӗҫ туса илме май парӗ. Хальлӗхе ҫӗнӗлӗх эксперимент мелӗпе пулӗ. Анчах ятарлӑ ҫутӑ хатӗрсем туянма тата икӗ ҫӗнӗ подстанци тума укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ҫак ыйтӑва Олег Николаев татса пама шантарчӗ. Новочебоксарский теплица комплексӗ вара мӗн уҫӑлнӑранпах ҫӗнӗ технологипе ӗҫлет. Унта хӑяр-помидор ӳстереҫҫӗ, кашни культура валли пилӗкшер гектар лаптӑк уйӑрнӑ. Предприятисене пулӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак предприятисен аталанӑвӗ пирӗн пӗрремӗш экономикӑна аталантарать, но даже ытларах пире пирӗншӗн хаклӑраххи вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫак икӗ предприятинче ҫитес ҫулта пӗтӗмӗшле вот пирӗн пулӑшупа енчен те проектсене аталантӑмӑр-тӑк, 200 ытла ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ тупать. Паллах, пире ку питӗ кирлӗ япала, пире кӑна мар, пирӗн халӑха кирлӗ япала. Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем вара пахчаҫӑсене тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ. Вӗсем халӗ шӑпах вӑрлӑх сутакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗркене пӑсакансем пур-и, туянакансен мӗн пӗлмелле, ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Калча хатӗрлемелли хӗрӳ вӑхӑт ҫитнӗ май Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗ Валентина Никитина вӑрлӑх сутакан вырӑнсенче тӗрӗслевпе час-часах пулать. Хальхинче Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ лавккана ҫитрӗ. Нумай пулмасть кунта ҫӗнӗ парти кӳрсе килнӗ. Ҫавна май вӑл ӑҫтан пулнине, документсен йӗркелӗхне тишкермелле. Лавккара ҫын йышлӑ. Помидор вари илес тетпӗр, хӑяр. Пур япала та илесшӗн-ха. Вот дайкон илесшӗн-ха тӗрлӗрен. Вӑрлӑхсен Вӗсем каласа ӑнлантараҫҫӗ. Свидетельство тӗрӗслесе ыйтман, конечно, постоянно ҫакӑнта илнӗ. Альбина Алексеева мӗн туянма палӑртнине хут ҫине ҫырсах килнӗ. Чӑн малтан сорт мӗнпе паха пулнине пӑхать вӑл. Хӗл каҫма мӗнле лайӑх выртаҫҫӗ ҫавна и тути мӗнле тутлӑ. Пылак вот морковь, например, пылак тутлӑ. Ну, документсене ыйтатӑр-и сутӑҫсенчен тӗрӗслетӗр-и? Ыйтман. Сентресем ҫинче чӑн та темӗн тӗрлӗ вӑрлӑх пур. Хутаҫӗсем пӗринчен тепри хитре. Ӳкерчӗкне мар, мӗн тултарса панине тӗпчеме сӗнеҫҫӗ специалистсем. Сутӑҫсенчен вӑрлӑх сортне тата пахалӑхне ҫирӗплетекен сертификат ыйтма вӑтанас ҫук. Ҫакӑн пек пакет суйласа илтӗм эпӗ. Халь эпӗ вӗсенчен ыйтатӑп. Ҫак арбуз ҫине ультраранний парти 52 16 кунта кӑтартнӑ вот. И вара ыйтав ҫакӑн документне тесе. Вот ҫакӑн пек свидетельство вӗсем мана пачӗҫ. Ҫак свидетельство ҫинче акӑ арбуз ультраранний парти ҫакӑн пекех, пакет ҫинче ҫырнӑ пекех, шӑтаслӑх пахалӑхлӑхӗ вӑл ҫак свидетельство ҫинче. Вот ҫакӑнта куратпӑр эпир схожесть 97 процент. Кунта ҫырнӑ кам мӗнле кӑҫта тӗрӗслеттернӗ, кам документне панӑ, хӑҫан срок действия документ качество тоже кунта пур. Ҫавӑнпа та илме илекенсен ҫак документа ыйтмалла. Пахчана тӗрлӗ чир-чӗр сӑтӑрҫӑсене илсе килесрен фитосанитари докуменчӗ пуррипе ҫуккине те тӗрӗслемелле. Унсӑр пуҫне пахча ҫимӗҫпе чечексен сорчӗсене суйланӑ чухне вӗсене патшалӑх реестрне кӗртнине шута илмелле. Пирӗн тӑрӑхра усӑ курма сӗнекеннисене аксан пысӑк тухӑҫ илес шанӑҫ та ӳсет. Сӑмах май, нарӑс уйӑхӗнче Шупашкар, Канаш хулисенче ирттернӗ рейд вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑх надзорӗн инспекторӗсем реестра кӗртмен вӑрлӑх сутакансене тупса палӑртнӑ. Вӗсене административлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ пулин те йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫине-ҫинех пулаҫҫӗ. Вӑрлӑха ятарлӑ лавккасенче ҫеҫ туянма тӑрӑшмалла. Вӗсем хӗлӗн-ҫӑвӗн ҫак вӑрлӑхсемпе ӗҫлеҫҫӗ. А вот пасарсенче сутакансем вӗсем сезонно ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем илеҫ, вӗсене сутса пултӑр. Вӗсен нимӗнле аллисенче документсем те ҫук-ха. Реестрта кӗни кӗртмени ӑна та пӗлмеҫҫӗ вӗсем. И фитосанитарный документсем вӗсен тоже ҫук-ха. Ку лавкка хуҫисем тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫленине палӑртрӗ Валентина Никитина. Докуменчӗсем йӑлтах йӗркеллӗ, вӑрлӑх пахалӑхӗ иккӗлентермест. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Паян Шупашкарта йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравӗ уҫӑлать. Николаевский суту-илӳ комплексӗнче иртекенскер 2 кун ӗҫлӗ. Унта Раҫҫейри 24 регионтан тата Беларуҫ Республикинчен 81 компани хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсен йышӗнче ҫӗрулмипе ӗҫлекенсем, минераллӑ удобрени, ял хуҫалӑх техники, ӳсен-тӑранпа хӳтӗлемелли им-ҫам кӑларакансем. Ҫавӑн пекех Мускав облаҫӗнчи предприяти хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарӗ. Вӑл 2014 ҫулта чипсы тума пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллевсенчен пӗри республикӑри хуҫалӑхсене ҫӗр улмине тирпейлеме вӗрентесси. Куравра специалистсем ҫӗнӗ сортсем, технологисем пирки каласа кӑтартӗҫ. Ӑслӑлӑхпа практика конференцинче селекци тата вӑрлӑх туса илессин ыйтӑвӗсене сӳтсе явӗҫ. Иккӗмӗш ҫӑкӑртан пӗҫернӗ апат-ҫимӗҫе те ас тивсе пӑхма пулать. Кам хушма хуҫалӑхра ӗҫлет, дачӑра ӗҫлет, ҫӗрулмипе вӗсем валли ӗнтӗ вӑрлӑх пулать. Ял хуҫалӑх министерстви халь 5-6 хуҫалӑх хатӗрлет, вӗсем хӑй вӑрлӑхне хатӗрлеҫҫӗ. Пурне те хамӑр курава, уява, ҫӗрулми уявне кӗтетпӗр. Аса илтеретӗп, курав тепӗр сехетре Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Вӑрлӑха вара 9 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен туянма пулать. Ҫӗрулми уявӗнче манӑн ӗҫтешсем Екатерина Фоминапа Виктор Степанов ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хатӗрленӗ сюжета ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Шкул пӗтерекенсен ашшӗ-амӑшӗ пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗ тытса курчӗ. Ятарлӑ акци ҫӗршывӗпех иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна 8 лаптӑкра йӗркелерӗҫ. Шупашкарта, сӑмахран, 59-мӗш шкулта экзамен тыттарчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ҫакнашкал тӗрӗслев пирӗн республикӑра иккӗмӗш ҫул иртрӗ. Пӗтӗмпех чӑн-чӑн экзаменри пек. Паспортсӑр кӗртмеҫҫӗ, ҫумра ҫыхӑну хатӗрӗсем пуррипе ҫуккине детекторпа тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗрле ручка, шывпа шӑккалатсӑр пуҫне нимӗн те илме юрамасть. Шупашкарта истори предмечӗпе иртнӗ экзамена 60 ытла ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнчӗ. Эпӗ 25 ҫул каялла шкул пӗтернӗ. Ачасене мӗн кӗтет-ши экзаменра? Ҫавна пӑхас тӗллевпе килтӗм паян. Кӗрсе пӑхап, хамӑн вӑйсене тӗрӗслесе пӑхаппӑр. Кӑшт хатӗрлентӗм, пӑхкаласа тухрӑм. Пӑхатпӑр, мӗнле пулать, мӗнле ыйтусем кӗтеҫҫӗ, ҫӑмӑл-и, йывӑр-и. Вӗсемпе пӗрлех парта хушшине вӗренӳ министерствинче, тӗп хулари вӗренӳ управленийӗнче ӗҫлекенсем те ларчӗҫ. Пӗлтӗр ашшӗ-амӑшне вырӑс чӗлхи предмечӗпе тӗрӗсленӗ пулсан, кӑҫал Раҫҫейре астӑвӑмпа мухтав ҫулӗ пулнӑ май историе суйланӑ. Кирек епле предмет пулсан та аслисен те, ачасен те экзамен еплерех иртесси пирки хумханмалла мар, теҫҫӗ яваплӑ специалистсем. Ашшӗ-амӑшӗсем хумханаҫҫӗ, вӗсем экзамен мӗнле иртнине пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне мӗн тесе каласшӑн? Ачасене пулӑшмалла, ачасене хӑратмалла мар. Ачасем шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан, уроксене хатӗрленсессӗн, пӗртак экзамене хатӗрленсессӗн вӗсем экзаменне лайӑх параҫҫӗ. Ҫӗршывӗпех иртнӗ акцие Шупашкарта пурӑнакансемсӗр пуҫне Ҫӗмӗрлесем, Етӗрнесем, Канашсем, Ҫӗнӗ Шупашкарсем, Муркашсем, Элӗксем, Шӑмӑршӑсем хутшӑннӑ. Ашшӗ-амӑшӗ валли ирттернӗ экзамена ҫитейменнисем хӑйсен пӗлӗвне пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменӗн информаци порталӗнче тӗрӗслеме пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин. Паян Яндекс Тӑлмач сервиса чӑваш чӗлхине кӗртнине халалласа чӑваш чӗлхи тӗнче уҫҫи хӑтлав иртӗ. Ӗҫ-пуҫ наци библиотекинче йӗркелеҫҫӗ. Яндекс тӑлмачпа чӑвашла ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнчен усӑ курма юрать. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тума чӑваш чӗлхи лабораторийӗ, цифра аталанӑвӗн министерстви тата ытти хастарсем хутшӑннӑ. Яндекс тӑлмачпа хальхи вӑхӑтра чӑвашларан ҫӗре яхӑн чӗлхене ҫавӑн пекех каялла чӑвашла куҫарма пулать. Специалистсен шухӑшӗпе ҫӗнӗлӗх чӑвашлӑха интернетра ытларах сарма пулӑшӗ. Хӑтлава ӑслӑлӑх, вӗренӳ, культура ӗҫченӗсене, журналистсене тата тӑван чӗлхепе кӑсӑкланакансене йыхравлаҫҫӗ. 11 сехетре пуҫланать. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн республика тӗп уявӗн палли мӗнле ҫурални пирки каласа кӑтартӑпӑр тата чӑваш музыкин фестивалӗн программипе паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ломит спину, болит голова, ноют суставы. Медицинский центр лечения боли применяет эффективную внутритканевую электростимуляцию в лечении остеохондроза, артрозов, тугоухости. Лечение проводит кандидат медицинских наук, нейрохирург-вертебролог Валерий Соловьев. Энгельса, дом 3, корпус 1. Впервые чемпионат России по самбо в Чебоксарах с 28 февраля по 1 марта в Ледовом дворце Чебоксары-Арена. Прикоснись к спортивной истории страны. Подробности по телефону 320 104 и в группе ВКонтакте чеб.арена. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Стильный, динамичный дизайн больше не роскошь. Инновации доступны многим. Комплектация люкс теперь в базе. Huawei F7. Новый герой в городе. Закажи фотокнигу через интернет антейсервис.ру. Доставка по всей России. Когда за плечами большой опыт, мы готовы предложить лучшее. У самого берега Волги создается новый жилой комплекс «Волга-Сити». Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Все и сразу в корпорации «Центр». Скидки до 10 тысяч рублей. На стиральную машину Samsung скидываем 5500. На смарт-телевизор Samsung целых 7 тысяч. А еще даем скидку на любой второй товар сразу. 6 марта в Маленьком театре народная артистка России Татьяна Васильева. Приходите, буду рада вас видеть. Телефон для справок 670001. Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарта ҫарпа массӑллӑ ӗҫ уйӑхлӑхӗ вӗҫленчӗ. Ҫакна халалланӑ савӑнӑҫлӑ пуху ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче иртрӗ. Унта кадет класне ҫӳрекенсем тата шыравҫӑсем хутшӑнчӗҫ. Хисеплӗ хӑнасен йышӗнче вӑрҫӑ ветеранӗсем те пулчӗҫ. Кӑҫалхи ӗҫ-пуҫа Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ вӑрҫӑ паттӑрӗсене шыраса тупас тӗллевпе тӗп хулари шкулсенче Астӑвӑм кӗнеки проект пуҫарнӑ. Ҫавна май ачасем архивсенче ӗҫлеҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, Чӑваш Енри Астӑвӑм кӗнекине 90-мӗш ҫулсенче хатӗрленӗ. Чылай салтак пирки информаци ҫук унта. Ҫакна вӗренекенсем тӳрлетесшӗн те. Енчен те кам та пулин пирки ҫӗннине пӗлсен тӑванӗсене систереҫҫӗ. Шкул ачисене ытти усӑллӑ ӗҫе те явӑҫтарасшӑн, хальлӗхе вӗсем Ҫӗнтерӳ парадне хастар хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем ҫамрӑк пулсан та пултарулӑхра ятлӑ сумлӑ дизайнерсенчен иртсе кайма пултарнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем республика пурнӑҫӗнчи чи пӗлтерӗшлӗ уявсен логотипӗсемпе символӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Халӑх асӗнче ӗмӗрлӗх юлмалли ӗҫсен авторӗсемпе Алексей Енейкин паллаштарать. Хулан авалхи кӗтесӗнче 18-мӗш ӗмӗрте лартнӑ ҫуртра пӗлӳ илекен студентсене ҫак асамлӑ вырӑн тӗлӗнмелле ӑс-хакӑл парать тейӗн. Компьютер программисемпе усӑ курса калама ҫук чаплӑ ӗҫсем хатӗрлеҫҫӗ вӗсем. Нумай пулмасть ҫамрӑксем чӑваш автономийӗн 100 ҫулхи юбилейне халалланӑ эмблемӑсене калӑпланӑ. Ҫакна тума вӑхӑт сахал пулнӑ. 15 ача, 15 тӗрлӗ, 15 шухӑшпа ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн ҫав куннех эпир каҫа валли министерствӑна хамӑрӑн шухӑшсене ярса патӑмӑр. Вӗсенчен иккӗ-виҫҫӗшне суйласа илчӗҫ те ӗнтӗ, кунта тата пур тепӗртак ӗҫлемелле терӗҫ. Тепӗртак ӗҫленӗ хыҫҫӑн Соколова Юлӗн логотипне суйласа илчӗҫ. Ача ӗнтӗ пирӗн чӗре те курать кунта. Чӗререн кайран ҫӗр тесе шутларӑмӑр. Унтан ячӗсене те, шрифтне те хӑех шутласа кӑларнӑ чӑваш шрифчӗпе ӗнтӗ вӑл. Вот пӗр енчен илсессӗн аслӑ ӗҫлекен дизайнерсемпе тупӑшма иккӗмӗш курс ачисен вӑл ӗнтӗ пирӗн ӳнер училищинче вӗренӳ пысӑк шайра пулнине пӗлтерет. Культура министерстви ӳнер училищинче хатӗрленӗ логотипа йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак паллӑна тӗпе хурса студентсем баннер ӗҫне пуҫӑннӑ. Темиҫе эскизран виҫҫӗмӗш курсри Маша Каликова тунӑ композицие суйласа илнӗ. Калӑпӑшӗ ултӑ метр ҫӳллӗшӗ, 24 метр тӑршшӗ. Халӗ вӑл оперӑпа балет театрӗ ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Унтан ҫак студентсемех ҫӗр ҫуллӑх паллин брендбукне хатӗрленӗ. Чи пахи ҫак ӗҫсене чӑвашсен пурнӑҫ йывӑҫҫин эрешне тӗпе хурса тунӑ. Училище автономи юбилейне кӗтсе илме хатӗрленсе ытти ӳнер ӗҫӗнче те хастар тӑрӑшать. Ҫавӑн пекех Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалласа плакатсемпе ятарлӑ паллӑсен конкурсне йӗркеленӗ кунта. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе чӳк уйӑхӗнчен пуҫласа нарӑсченех студентсемпе шкул ачисене явӑҫтарнӑ. Конкурса Чӑваш Енри кӑна мар, Мари Республикинчи, Самар, Пенза, Киров тӑрӑхӗсенчи 12-ри ачасенчен пуҫласа 21 ҫула ҫитичченхи студентсем хутшӑннӑ. Пӗтӗмпе тӑватҫӗре яхӑн ӗҫ ярса панӑ. Вӗсем хушшинче алӑпа ӗҫленисем те пур, компьютерпа тунисем те пур. Пӗрремӗш вырӑнсем пирӗн кунта пӗрер ҫын, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑнсене пӗр ҫын анчах пама май килмерӗ. Икшер ҫын, виҫшер ҫын. Мӗншӗн тесессӗн кашни ӗҫӗ хӑйне манер лайӑх, уйӑрма май килмест. Ҫавӑнпа та икшер-виҫшер вырӑн пама май тиврӗ. Пуян шухӑшлӑ паха ӗҫсем куракана мӑнаҫлӑх туйӑмӗ параҫҫӗ. Пурнӑҫри нимле йывӑрлӑха парӑнмасӑр Тӑван ҫӗршыва чунтан юратма вӗрентеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӳнер училищинче ҫак ӗҫсенчен курав йӗркелеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне вӑрҫӑ ветеранӗсене сума суса вӗсен портречӗсене те тӑтӑшах ӳкереҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев. Оперӑпа балет театрӗнче паян чӑваш кӗввин фестивалӗ пуҫланать. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ фестиваль ҫулран ҫул анлӑланса пырать. Чӑваш композиторӗсен юррисене, опера сыпӑкӗсене тата ытти классикӑлла наци произведенийӗсене Шупашкар ҫыннисемпе хӑнисем кӑна мар, районсенче пурӑнакансем те хаклама пултараҫҫӗ. Фестивале ҫӗршывӗпех паллӑ ентеш-юрӑҫсем хутшӑнаҫҫӗ. Наци кӗввин уявӗ паян чӑваш композиторсен чи лайӑх хайлавӗсенчен йӗркеленӗ концертпа уҫӑлать. Ыран Нарспи опера кӑтартӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Дмитрий Семкинӑн «Мухтав сана хӑюлӑхпа телей ҫӗршывӗ» ятлӑ каҫӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче «Сарпике» балет. Фестиваль пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче «Шыв армань» оперӑпа хупӑнать. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Юлашкинчен яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сыв пулашатӑп. Тӗл пуличчен.